Ex Sermónibus sancti Augustíni epíscopi. Vox clamantis in deserto, nativitatem Ioannis quodam modo consacratam observat ecclesia. Nec invenitur ullus in patribus cuius nativitatem solemniter celebremus. Celebramus Ioannis, celebramus et Christi. Hoc vacare non potest, et si forte a nobis pro tantae rei dignitate minus explicatur, fructuosius tamen et altius cogitatur. Nascitur Ioannes de Anicula, sterili. Nascitur Christus de Iuvencula Virgine. Non creditur Ioannes nasciturus, et fit pater mutus. Creditur Christus, et fide concipitur. Pro possuimus inquirenda, et discutienda praediximus. Sed hoc praelocutus sum, et si omnibus tanti mysterii sinibus perscrutandis, non sufficimus vel facultate vel tempore. Melius vos docebit qui loquitur in vobis, etiam absentibus nobis, quem pie cogitatis, quem corde suscepistis, cuius templa facti estis. Videtur ergo Ioannes interiectus quidam limes testamentorum duorum, veteris et novi. Nau eum esse quodam modo limitem, Dominus ipse testatur dicens lex et prophetae usque ad Ioannem Baptistam. Sustinet ergo personam vetustatis et praeconium novitatis. Propter personam vetustatis de senibus nascitur. Propter personam novitatis in vis caribus matris propheta declaratur. Nondu enim natus ad sanctae Mariae adventu exultavit in utero matris. Iam ibi designatus erat, designatus antequam natus, cuius praecursores et ostenditur, antequam ab eo videretur. Divina sunt haec, et mensuram humanae fragilitatis excedunt. Postremo nascitur, accipit nomen, lingua solvitur patris. Refer quod factum est ad significantem imaginem rerum. Zacharias tacet et amittit vocem, donec Ioannes nasceretur praecursor Domini et aperiret vocem. Quid est silentium Zachariae, nisi prophetia latens, et ante praedicationem Christi quodam modo occulta et clausa. Aperitur illius adventu, clara fit venturo eo qui prophetabatur. Hoc est apertio vocis Zachariae in nativitate Ioannis, quod est discissio veli in cruce Christi. Ioannes si se ipsum nunt iaret, Zachariae os non aperiret. Solvitur lingua, quia nascitur vox. Nam Ioanni iam praenuntianti Dominum dictum est, tu quis es? Et respondit, ego sum vox clamantis in Remo. Vox Ioannes Dominus autem in principio erat verbum. Ioannes vox ad tempus, Christus verbum in principio aeternum.